Komið sæla sem við ætlum að gera núna að hann á teiknað brauðbretti til að sýningur hérna ef þeir eru ekki búin að stilla forritir eftir að setja það upp þá skulið þið fara í File og Options og Configure Editor og breyta hérna úr tommu í millimetra þannig að það verði mælieiningi sem við höfnum í eins líka hérna að fara úr pundi í gram þyngdareiningu ef þeir eru að prófa ekki rökkur prófa þá getur það verið mjög hagstætt og þetta vistast í sérstaka skrá config skrá sem að inniheldur allar stillingar í forritinu nú þegar við opnum skrá förum við hérna í við ætla að velja hérna part þannig að ég ætla að fara sem sé að tekna einstakan hluta og þá opnast vinnum hverfi hérna Creos og við sjáum hérna vítirna þrjár eða plöni þrjú það sem sé endin, hliðin og grunnmyndin og ég ætla að velja að tekna grunnmyndinni og ég ætla að velja að horfa ofan á hann hérna getur maður sem sé valið sjónarhorn ofan á hægri megin, vinstra megin framan á neðan á baka til og ég ætla að velja að horfa beint ofan á hana og mynda svona kross og nú ætla ég að byrja bara að teikna ég ætla að velja extrude sem að því að móta því að ég ætla að fara móta svona grunnteikningu sem ég teikna á grunnplaninu ég byrja bara með rétteirningi og ég ætla að slá á select og þá birtast málin og ég búin ákveð að hafa lengdin á honum 300 mm eða 30 cm og hérna smellum maður í enter og síðan hérna 14 mm sem 140 mm slær var inn og ítur enter og alltaf það með dregur út formið þannig að nota maður vinstri takkanum út en músinu dregur út nú ætlum ég að fá mér hérna línu og draga hérna á milli og til að hafa allt í miðjunni og svo þegar maður að teikna og allar halda áfram þá þarf maður að losna við losna við þessa línu hérna það þarf að gera tönnan átt annars með því að slá tvisar í vinstri takkan músinni eða þá fara hérna bara í sílegt mér finnst það persónulega þægilegt sko ég gera það oft fljótlegt og nú ætla ég að teikna hérna hring hugmyndi hjá mér að hafa hérna handfang á milli sem maður geti haldið í brauðbretti með að maður að skera eitthvað til og svo ætla ég að setja hjálparlínu hérna og teikna smá boga á hérna hornið hérna svona einhvern veginn og hérna og síðan þarf ég sem sé eyð út öllu línu sem að þurfi ekki að vera svo að formi verði fullgilt og hægt síðan að móta það og smelli hérna á delete og eyði út hérna línum og þanga til að allar þessu auka línur verða farnar og þá sem sé er búið að skorða allt af öll mál og það þetta að vinna áfram með formið sýnst þetta að vera komið þessi kemur það ljós þegar ég fer að hérna er ein lína í viðbót stundu þarf maður hans að leita en leiða maður segir ok og fer að þykja formið þá kemur ljós hvort það einhvers staðar eitthvað sem þarf að hreinsa þá fór ég aðeins og langt þá get ég fara bara tilbaka held að þetta sé allt í góðu og nú þarf ég að nú ætla ég að gera hérna smá hring hérna líka ok, nú ætla ég að prófa þetta hvað gerist nei, einhvers staðar er lína hvar gæti
gæti hún verið hérna líklega og þá bara stækka ég upp og já, hérna svona smá línu sýnis mér nei, ég ekki að sjá spurning hvar þar getur verið ekki gott að átta sig á því alltaf ef ég ítti hérna þá miðjast teikningin sem ég að fást við hverju sinni og skal að sjá hvað gæti þetta verið ekki að sjá neina hérna gæti kannski verið eitthvað nei stundum erfitt að sjá þessar smá línur hérna sjáðu því hérna var lína svona nú eyði ég henni út og nú ætti ég að geta þykkt formið svo minkaði niður í svona hvað að segja 2,3 og 4 það svona cirka tomma sem svona klassísk þykkt á brauðbretti og svo segi ég bara ok, ég klikka hérna á og þá formið komið og það nú kannski ekki alveg symmetrískt en það kannski skiptir ekki máli þetta svona hugmyndavinnir okkur engan síður getum við vistað þetta og búið það til nú ætli ég að rúna hérna brúnirnar gerir ég bara með þess með hérna rúningin og svo hérna hverja brún fyrir sig og hérna ætla ég að rúna líka innan í en minka aðeins rúningin það var bara svona pennan og svo smelli ég þarna á hérna ok já ég hef geta teiknað þetta aðeins meira symmetrískt en hvað það nú komið brauðbretti auðvitað getum við gert alls konar góðstir ef við vildum kannski glæða einhverjum nýjum eiginleikum til dæmis setja hérna gert að stekka eða breyta forminu þetta svona kannski svolítið klassist en aðeins búin að poppað upp hérna einu hugmynd það að hafa svona handfang sem maður getur haldið í þá myndum við vantarlega smíða þetta úr svona sterkum við og ég ætla að stoppa hérna og næst fer ég í að gera vinnuteikningu og síðan að gera hérna setja áferðir og